Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Rael iti probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saakmet kadag itinaayat adumdumngeg iti programa yo. Isuan na awis matiriknak amang ipatulod iti pakasaritaak, apulos ajak to malipatan. Nagsasaruno dagiti panubok adimteng iti biyagmi nga agasawa. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Rael dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pasensya kan, Rael. May isa ka kadagiti maikat iti trabaho diti opisina. Anya? Saan asyak ti nagdesisyon iti daytoy? No di ka ti akin ko ka iti kumpanya pagpapaayan tayo. Madam. Sapay la kuma, ta saan nga agsakit tinakam mo kanya, Rael. No mabalin, diyak kayat ang maikat ka iti trabaho. Ngam, pagayatan daytoy ti akin ko ka iti kumpanya. Naskan ka nung agkisay da iti tao, tamaluglugin ti kumpanya. Maawatak ti marikrik nam ita, Rael. Agsapul kan iti sabali apanggadam. Rael, di mo unay panunutan ti pan nakaikat mo iti trabaho. Di tayo mapukawan iti namnama. Diyak namnamaan amay sa kadag iti maikat iti trabaho. Gapo iti pandemya. Maluglugi matan ti kumpanya. Iso nagkisaydan iti tao. Padasam manan ti agsapul iti sabali apanggadam. Di ka agdanag. Saan tapay mat amabisinan? Gapo ta makilablabada akmat. Husto ka, Wilma. Napanunot ko matanday ta. Padasak ti agsapul manen iti trabaho dito'y lugar tayo. Wan, Rael. Dayta ti kasayaatan nga aramidam. Patyak ang makasdrakan tumatlaang iti trabaho. Ala, maturog tani. Rabi iuna yan. Nariwat pa'y lapi manaw ni Rael dito'y balayaw. Sa dino ka diti papanan ti asawam, Wilma. Mapanagsapol iti panggadan na, tatang. Amo yung matan tinapasamakan ko na. May sakadagiti na ikat at trabahador ijay kumpanya apagtrab-trabahuan na. Ay, sapay la kumanga road ta makasapul mat iti panggadan na. At daka si ti Diyos, anak ko. Wen, tatang. Kanayon mi nga ikarkararag. Asapay la kumata makasapul adagos iti panggadan na. Nalakalaan nga makastrak iti trabaho ni Rael. Gaputado ti amuna at trabahuan. Saan lang nga iti opisina? Nudikat amuna pa iti agkarpintiraw. Wen, tatang. Masikuran lang amin ni Rael nga awan ti aramidan na. Iso anasapa arimmuar. Sapay la kumata matulungan na Ksenia. Agsapsapulak iti panggadak. Awan mat bakante diti opisina apagpapaayak. Kinapudno na. Nagkisay da pa iti tao. Kasta? Wan. Kat padasam ati mapan agaply iti opisina da Ferdi. Barang adda bakante at trabaho ijay. Nagapo ako ni Jai, Senya. Awan mo't lati bakante at trabaho. Pasensya kan, Rael. Saan ka amatulungan ang makastrak iti trabaho? Lakay, nalpay mati abaga masimangpat. Kumusta ti pagnam? Nagmalmalama ka nagsapol iti panggadak. Ngam napahayak lain. Inasitgak pa yan dagiti amamok. Ngam awan ti bakante iti pagpapayan da nga opisina. Anya. Awanan tinamnama makasapulak pa iti panggadak. Kasanon ti arapahap ko para iti pamilyata. Agbisinta pa yan. Ay na, di ka agpanunot iti negatibo. Agan anos ta. Ayun gayam, rumuarak amapan makilabada.
Iso pa di itid atang dan kong. Mababayin akon kan ka, Wilma. Sikan timang manggad para ka data. Imbes ko maasyak alalaki. Agasawa ta. Rumbang lang ag tinulong ta. Nasken asursurwan ta ti agbalin anatibkar. Apay ngay. Aguyak tamatan, Wilma. Ay nalakay, di naklatan ikaskaso. Gagangay lang nga uyak da ito eh. Nalamiisan la tibukot ko ang naglaba itay. Nakaala ka iti sakit mo. Gapo iti pan nakilablabadam. Awan anyaman na da ito'y kunakmanan. Tinapatag at datangdan ko apagatang ta iti masapsapol dito'y balay. Ala, saan ka pailang agtrabaho dito'y uneg ti balay? Aginanakan, tapno saan ako maro ti panaguyak mo. Siyak paila ti makaamo ang mga sikaso iti kananta. Sa dino man ti papanam, Wilma. Di mat imbagakan ka nga aginanaka pailaeng. Inawagan nak itay ni Manang Syon aka aruba. Tangdanan na kanu nga agdalos ije balay da. Ngam saan pailaan na imbagan ti uyak mo. Ang mga no kumaro da ita, numapan ka agdalos. Ay na, no jak mat aramiden da ito'y, mabisinan ta. Palubusan na kun lakay. Para matlakad at ti aramida. Numabalin. Jak palubusan ni Wilma ang mapanagdalos ije balay da Manang Syon, tatang. Ngam nagpilit lata. Ay, unay lakit din ni Wilma nga anak ko. Madanagan nga ron, tatang. Ang mga no kumaro ti uyak na numabaybayan. Sapay la kumatasaan, Rael. Patya ka sana baybayan ni Wilma ti bagina. Makonkonsensya ak, tatang. Rumbang kumasyak ti agtrabaho. Ngam urayan niya ti aramidak apa nagsapol iti panggadan. Talagang awan masapulak. Maawatan ka, Rael. Narigat at talaga ti agsapol iti panggadan ita apanawan. Nang runa ket pandemya. Kumusta ti panagdalos mo ije balay da Manang Syon, Wilma? Oh, apay nagsanay ka? Inutang paila ni Manang Syon titangdan ko ang nagdalos ije balay da. Anya? Itad nanto kano inton maminsan nga aldaw. Sapay namnama agje tangdan ko paggatang tay tibagas kan si daun ta ita. Ala. Inak paila umutang ka dagiti ka aruba iti kwarta. Apaggatang ko iti kananta. Ay, naurnungan ti utang ta kadagiti ka aruba. Ang mga no saan da ka na pautangan. Wilma, Ang mga no saan tan ang mabayadan dagiti nagado nga utang ta. padasik man ti umutang. Mabisinan ta, no di ta gumatang iti kananta. Inasit gak amin na nakaruba apagutangan. Ngam napahayak laeng, tatang. Rael, kayat kayo atulungan kini Wilma nga anak ko. Nga magpapada tayo met nga awanan. Maawatak, tatang. Tinasaya at mapangkagugot iti kamuti jay likudan ti balay. Mangkali kametan iti bagas na. Taisun ti iling tamakanin nyo kini Wilma. Wan, tatang. Kasta nga rudan ti aramidak. Mangantan, Wilma. Ano santa ti nailing ta kamote? Wan, Rahel. Anyang ingarot. Isumat ti adda pagbiagan ta. Agsangit ka matan, Wilma. Di naklatan ni kaskaso. Awan da ito'y. Uray di mo ibaga ti rason. Amoklatan. Pampanunutam ti kasasahad ta iti biyag. Sursuruan ti agbalin na natibkar. Labanan ta ti rigat. Saan ta mapukawan iti namnama? Umaykan. Mangantan. Tapno saan ta ngagkapsot. Ay, agurigur kametan Wilma. Tatang, saan ka di pa si mangpat ni Rael? Saan pa'y? Nalabit nga agsapsapol pa'y lang iti panggadan na. Awan ti aga sa tumarak, tatang.
Nagsakit tintero abagay. Mala, siya kung ti mapan iti tersena. Bareng pautangan dak iti agas sa para iti gurigor. Tatang, Uray nakbiitan diti balayo ah. Mabit lang, tamapanak umutang iti agas mo. Ay, tatang, nagtumar ka matan iti agas. Hangam na nga tulat na tigurigor mo, anak ko. tatang. Naskan nga itaray da ka ni di ospital. Nabara ka. Kan nakaroon di pa naguyik mo. Awang kwarta tayo, tatang. Gimbagag tumat lang. Ano na? Si kamat natin ang isuro kanya. Ngagbalina ka na, tibkar. Day tatararamidag, tatang. Wilma, anak ko. Uray kayat ko tiyagpagas. Awan kwarta tayo, tatang. Ay, nasaya ata si Mangpet kan, Rael. Apay tatang? Nangato ti gurigor ni Wilma. Di namot kayat ti maitaray di ospital. Apay ngay? Anya itan ti aramiden tabarok. Uray anya ti mapaspasamak. Nasken nga itaray tayo di ospital ni Wilma. Sige, Rael. Inak makisarita iti kaarubang at da tricycle na. Tayson ti pangiluganan tayo kini Wilma. Huwan tatang. Diyak kayat nga dadakes ang mapasamak iti asawak. Rael, awan kwarta tayo apagbayad dito ospital. Bakit? Agi na nakakit din. Siyak ti makam mo. Nunas kan ngagpakasi akadagiti addaan nga amok. Aramidak. Agimbag ka lang. Rael, Tatang. Da kayo pa ilati makamo kini Wilma dito ospital ha? Agpatulong akadagiti amok. Wan barok. Sa kunti makamo iti anak ko dito ospital. Inasitga akong dagiti amok. Kan dagiti sigod akatrabawak. Ngam sa anak-anak utang kadakwada. Sa bali pa yan ti mapampanunot ko nga aramidan. Kasla kayat kunti agtakaw. Makamuditan. Amok adak kalabasol da ito yung aramidak. Ngamdyak kayat nga dadakas ang mapasamak kini Wilma. Isong agsakripisyo ka. Agduduman ti sumsumkan iti isip ko. Bumalasiw ako niti kalsada. Jay babaya magmag na iti kalsada. Tisigod ang manager ko. Kamakamak. Isulaan ang ti pagkidawak iti tulong. Kastagayam tinapasamak iti asawam, Rael? Huwen, madam. Isong agpakpakasi akada kayo at tulungan dak. Panggap ko pa yan ti agtakaw para iti asawak. Saan? Di mo aramidan day Rael. Dakas day tapang panunutan. Madam, Si dadaan na katumulongkan ka. Ibagam no manuti ka sa pulam, Rael. ay na. Agyaman ak unay, madam. Wilma, nagatang ko amin ang dagiti agas aka sa pulam dito ospital. Gimatangak pa yan iti prutas akanam. Ha? Nangalaam iti kwarta. Nakitak ti sigod ang manager ko. Nakidawak iti tulong ken ko, ana. Imbagak ti kasasaad ta. Anya? No jak nakita ti sigod ang manager ko. Nalabit ang nakaaramid ako niti sana nasayaat. Anya ti kayat mo asawan. Panggap kong ti agtakaw. Tapno at daigatan ko kadagiti masapsapol mo diti ospital. Anya? Ngamsan na impalubos ti Diyos ang makaramid ak iti sana nasayaat. Inikkanak itinamnama. Lakay. Agpaimbag kan. Bakit? Addan gastusan ta dito ospital. Kumustan ti asawam, Rael? Nayawid kon manipod dito ospital, madam. Dakal ti utang ko na imbaga nakam kada kayo. Inaramid ko laang ti rumbang. Tapno matulungan kayo nga agasawa. Di kay madanagan, madam.
Apaman ang makasapulak iti panggadak. Bayadak to ti utang ko. Ay, un kayam. Nasaya at taimay ka diti balay ko. Apay ka di, madam. Agkasapulan iti trabahador ti kabsat ko. Mapan kay di opisina na itamot laeng. Ha? Ibagam asyak tinang ibaunkan ka. Ay na, agyaman ako na, madam. Talaga akasapulak ti trabaho. Talagaan asaya at ni Apo Diyos, lakay. Naadan ka man na niti panggadan. When Wilma, talaga napigsa ti kararag. Ken saan ta na pukawan iti namnama. Juan, nila ang Apo Diyos ti pagkamangan tayo iti tiyempo ti rikat. Ay na, kung akno awanan namnama, ngamga po iti nasnaban a panagkarkararag ta. Naikantamanan iti gundaway nga agbyag, lakay. When Wilma, kat mangrugita manan. Pagyamanan tamat ni tatang at imulong kadata, nga uray agpapada tayo nga awanan. Apaman na makasweldo ak. Igatangak ni tatang kadagiti masapsapol na ijibalay na. Nasken nga agsubad tamat iti tulong na kadata. Taday ta ti pagayatan ti Diyos. Dandani ak nakaaramid iti saan anasaya at iti day di agundaway, Mr. Lonely. Napanunot kon ti agtakaw, ngem babaan iti asi ti Diyos, nalawlawaganak, gapu iti sigud a manager ko anang tulong kanyak. Permanente ak itan amang manggad iti opisina ti kapsat na. Alakastan, katagyaman ak iti anusyo anang yurnos, dito'y pakasaritaak. To'y pagayam mo, Rael. Rael, pagayam ko, agyaman ak met iti impatulod mo apakasaritaam. Urayan niya ti dumteng kada tayo apanubok iti biyag, di tayo agaramid iti saan anasayaat. Ken di tayo pukawen, ti panagtalag tayo iti Diyos. Ala, ituloy mo ti agtrabaho, ken agurnong kayo. Tapno inton tiyempo, ti panagkasapulan, adda madadaan akautan nyo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti nagan Arael, iti probinsya ti Cagayan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, ni Isagani Yalong Bulieser, ken iti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.